إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وإياكم من النار وما يقرب إليها من قول أو عمل أو اعتقاد. Para jamaah Jumat yang insya-Allah tabaraka wa taala dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentunya tiada kata yang paling layak untuk kita ucapkan, tiada kata yang paling indah untuk kita hadirkan pada kesempatan kali ini mengawali pertemuan kita dan mengawali kajian kita dan mengawali muqaddimah salat Jumat kita, kecuali ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Ialah Allah Subhanahu wa taala yang telah banyak memberikan kepada diri-diri kita banyak kenikmatan. Ialah Allah Subhanahu wa taala zat yang maha membolak-balikkan hati. Tapi Allah Subhanahu wa taala masih tetapkan hati ini di atas agama Allah. Masih senantiasa menetapkan hati ini di atas kebenaran. Masih senantiasa menetapkan hati ini di atas sunnah Nabi alaihi salatu wassalam. Dan ini tentunya adalah sebuah kenikmatan, sebuah kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap diri. Bagaimana tidak, sedang Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam sendiri seseorang yang telah dijamin baginya syurga Allah, seseorang yang telah dijamin tempat terbaik untuk dirinya. Bersamaan dengan itu, kata Anas ibn Malik, doa yang paling banyak dipinta oleh Nabi alaihi salatu wassalam ialah: ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Wahai zat yang maha membolak-balikkan hati, tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Ini doa yang paling banyak baginda Nabi alaihi salatu wassalam pinta dan minta kepada Allah, bersamaan dengan dijaminnya tempat terbaik bagi beliau, bersamaan dengan dijaminnya syurga atas beliau. Tapi bersamaan dengan itu, doa yang paling banyak yang beliau minta kepada Allah ialah keteguhan hati, ketetapan hati di atas agama Allah, keistiqamahan hati di atas agama Allah, selamatnya hati dari segala penyakit, segala keburukan dan segala hal-hal yang dapat merosaknya. Ini adalah kemuliaan, kenikmatan terbesar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada diri-diri seorang hamba yang Allah Azza wa Jalla telah berikan kepada diri-diri kita. Maka patut para jamaah sekalian, wajib dan sangat pantas bagi setiap muslim
untuk selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, memuji Allah Subhanahu wa taala dengan lisannya, bersyukur kepada Allah dengan amalannya, dan bersyukur kepada Allah dengan keyakinannya. Ini di antara hal yang wajib untuk dilakukan oleh setiap muslim kepada zat yang menjadi sebab dan menjadi tujuan mengapa ia berada di muka bumi ini. Berdasarkan firman Allah, Allah Azza wa Jalla berfirman, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidaklah Allah Azza wa Jalla menciptakan jin, dan tidaklah Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan manusia, melainkan agar mereka seluruhnya beribadah kepada Allah, mentauhidkan Allah, mengkhususkan seluruh amalan hanya untuk Allah, memurnikan seluruh ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini di antara pokok dari pokok-pokok kewajiban yang mesti untuk ditunaikan bagi orang-orang yang katanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jamaah sekalian, sidang jamaah Jumat yang insya-Allah tabaraka wa ta'ala dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dahulu baginda Nabi alaihi salatu wassalam pernah ditanya oleh salah seorang dari para sahabatnya ridwanullahi alaihim ajma'in tentang satu permasalahan, di mana salah seorang dari sahabat Nabi bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal apakah yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam syurga Allah?" Seseorang ini bertanya kepada Nabi, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal apakah yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam syurga Allah?" Maka baginda Nabi alaihi salatu wassalam bersabda, "Taqwallah wa husnul khuluq." Dua hal yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam syurga Allah. Yang pertama ialah bertakwa kepada Allah, dan yang kedua adalah akhlak yang baik. Dua hal yang akan mendorongmu secara cepat, yang akan menjaminmu secara pasti untuk benar-benar masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantas apa itu takwa? Takwa itu ialah komitmen penuh, komitmen secara total untuk benar-benar mengamalkan apa-apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan, serta komitmen secara total untuk benar-benar menjauhi segala bentuk larangan Allah, bahkan segala bentuk hal-hal yang Allah Azza wa Jalla benci dan murkai. Inilah taqwa, yang dimana taqwa terlihat simpel, sebuah kata yang mudah diucapkan, akan tetapi butuh kesabaran, butuh semangat, butuh usaha dan upaya untuk benar-benar mampu meraih gelar ini, gelar orang-orang yang bertakwa. Takwa ini adalah wasiat Allah, dan takwa ini adalah wasiat Rasulullah alaihi salatu wassalam. Ada banyak dalil yang menjelaskan tentang kemuliaan dari takwa, tentang kemuliaan daripada takwa, di mana takwa adalah hakikat daripada tauhid, buah daripada tauhid. Tauhid melahirkan ketakwaan, sehingga seseorang benar-benar berkomitmen untuk selalu terus-menerus berada di jalur perintah Allah dan menjauhi sejauh mungkin jalur-jalur larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya para jamaah sekalian, rahimani wa rahimakumullah, setiap diri benar-benar mesti berupaya untuk menjadi bahagian dari orang-orang yang bertakwa. Lihatlah bulan yang paling mulia, bulan yang Allah Subhanahu wa ta'ala sucikan, bulan yang menjadi kebanggaan bagi seluruh kaum muslimin, bulan yang di dalamnya ada hari raya besar bagi kaum muslimin, ialah bulan Ramadan, di mana ibadah di dalamnya dituntut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pada setiap diri. Untuk apa? Untuk menjadi bahagian dari orang-orang yang bertakwa. Allah Azza wa Jalla berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman. Kata Allah di dalam Al-Quran, telah diwajibkan atas diri-diri kalian puasa
sebagaimana telah diwajibkan bagi orang-orang terdahulu puasa. Untuk apa? Kata Allah, agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Takwa menjadi tuntutan pokok Allah atas tiap diri. Karena takwa adalah hasil daripada tauhid, hasil daripada kejujuran, hasil daripada keikhlasan dalam seluruh ibadah, seluruh amalan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang-orang yang bertakwa tidaklah memiliki ganjaran kecuali syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan baginda Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam adalah pemimpin dari orang-orang yang paling bertakwa. Pemimpin daripada orang-orang yang bertakwa, yang telah menjadi suri teladan kita, yang telah menjadi contoh yang baik bagi umatnya, yang hendaknya diri-diri kita melihat baginda Nabi alaihi salatu wassalam sebagai seseorang yang mesti untuk benar-benar diikuti, sebagai seseorang yang mesti untuk benar-benar diidolai. Bagaimana mungkin kita mampu mengikuti Nabi? Bagaimana mungkin kita mampu idolakan Nabi alaihi salatu wassalam sedang nama beliau yang lengkap pun tak kita kenal, sejarah beliau pun kita tak pahami, kisah beliau alaihi salatu wassalam pun kita tak ilmui. Makanya di antara kewajiban yang lain bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ialah mempelajari sirah nabinya alaihi salatu wassalam, mengilmui tentang siapakah Rasulullah, seberapa besar perjuangannya, seberapa besar ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala, seberapa besar upaya dan usahanya untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Ialah baginda Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam yang menghidupkan seluruh malamnya untuk Allah. Sampai suatu ketika Aisyah radhiyallahu anha mendatangi baginda Nabi alaihi salatu wassalam dengan mengatakan, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mengapa engkau melakukan hal seperti ini? Mengapa engkau memaksa dirimu untuk terus-menerus beribadah kepada Allah sampai tumitmu biru, sampai mata kakimu biru? Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah menjamin untuk dirimu syurga Allah? Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni dosamu yang telah lalu, bahkan akan mengampuni dosamu yang akan datang?" Apa ucapan dari Nabi alaihi salatu wassalam ketika istri tercintanya mengatakan hal demikian kepada dirinya? Kata Nabi alaihi salatu wassalam, "Afala akunu abdan syakura?" Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang bersyukur? Lihatlah bagaimana syukur yang diperlihatkan oleh baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Bagaimana hakikat syukur yang diajarkan oleh baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Hakikat syukur dengan memperbanyak amalan. Hakikat syukur dengan terus-menerus berada di jalur yang tepat. Hakikat yang syukur untuk senantiasa berada di atas sunnah Nabi alaihi salatu wassalam, berada di atas tauhid. Itulah hakikat syukur yang diajarkan oleh Nabi alaihi salatu wassalam. Dan lihatlah bagaimana baginda Nabi alaihi salatu wassalam memilih Allah Subhanahu wa ta'ala ketika Allah Azza wa Jal memintanya untuk memilih antara dunia atau antara berada di sisi Allah. Tatkala baginda Nabi alaihi salatu wassalam berkhutbah di atas mimbarnya dengan mengatakan, "Sungguh ada seseorang yang diberikan oleh Allah sebuah pilihan antara memilih dunia beserta isinya dan antara memilih tempat di sisi Allah, dan orang tersebut memilih tempat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala." Ketika mendengar ucapan ini, Abu Bakar radhiyallahu an langsung menangis, langsung paham, langsung mengetahui maksud dari Nabi alaihi salatu wassalam tentang orang tersebut, tentang seseorang tersebut, yang dimana Abu Bakar radhiyallahu an tahu bahawa orang tersebut adalah diri beliau alaihi salatu wassalam.
adalah baginda Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yang diminta oleh Allah Azza wa Jal memilih dunia beserta isinya atau memilih tempat berada di sisinya. Lantas baginda Nabi alaihi salatu wassalam meminta sebuah tempat di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah adab, inilah taqwa, inilah tauhid, inilah tawakkal, inilah harapan yang baginda Nabi alaihi salatu wassalam ajarkan, tanamkan kepada diri-diri umatnya, yang hendaknya menjadi pelajaran penting bagi setiap diri untuk selalu melihat Allah sebagai tujuan, untuk selalu melihat Allah sebagai tempat kembali, untuk selalu melihat Allah sebagai jalan keluar terbaik. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala sucikan hati kita, golongkan diri-diri kita menjadi hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala yang bertakwa. Aqulu ma tasma'un, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para jamaah sekalian, sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Adapun poin yang kedua, yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam syurga Allah adalah akhlak yang baik. Akhlak yang baik lahir dari hati yang bersih. Akhlak yang baik lahir dari hati yang selamat. Akhlak yang baik lahir dari hati yang suci. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam Al-Quran, sungguh beruntung bagi orang-orang yang mensucikan jiwa, hati dan raganya, dan sungguh sengsara dan merugi orang-orang yang mengotori jiwa, hati dan raganya. Para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, akhlak yang baik itu lahir dari dalam, dari batin, karena Allah subhanahu wa ta'ala tidak melihat kepada rupa-rupa kita, tidak melihat kepada zahir-zahir kita, akan tetapi Allah Azza wa Jalla melihat kepada batin dan hati-hati kita. Maka ketika akhlak yang baik ini ingin nampak, ingin lahir, mulailah dari hati. Mulailah membersihkan hati. Mulailah mensucikan hati. Mulailah menata hati. Mulailah jadikan hati ini sebagai hati yang selamat. Dengannya akhlak yang baik sedikit demi sedikit akan nampak. Dan jadikanlah kembali Rasulullah alaihi salatu wassalam sebagai idola kita dalam membersihkan hati, dalam akhlak yang terbaik. Karena Anas ibn Malik mengatakan, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa. Nabi alaihi salatu wassalam adalah manusia yang paling baik akhlaknya, ialah Rasulullah alaihi salatu wassalam. Maka hendaknya akhlak ini tidak dipandang sebelah mata. Terlebih kita berada di zaman akhlak dikikis sedikit demi sedikit. Maka sebuah beban yang diperuntukkan oleh para guru, para pembina, para pendidik dan para pengajar untuk memfokuskan titik anak didiknya pada perkara akhlak. Pada perkara akhlak. Di mana akhlak dibagi tiga oleh para ulama. Puncaknya ialah berakhlak kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana ibadahnya, ikhlasnya, keteguhannya, kedisiplinannya dalam setiap ibadah yang Allah Azza wa Jalla perintahkan dalam waktu-waktu tertentu. Kemudian yang kedua ialah akhlak kepada baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Seberapa besar cintanya, seberapa besar upaya dan usahanya untuk mengikuti sunnah Nabi, dan seberapa besar pembelaan dirinya terhadap orang-orang yang membela baginda Nabi alaihi salatu wassalam. Ini adalah urutan yang kedua. Adapun urutan yang terakhir dari akhlak
ialah akhlak kepada sesama. Makanya salah seorang dari kalangan salaf, Fudail ibn Iyad, mengatakan, Ra'sul adabi indana al-adabu ma'allah. Puncak adab menurut kami, kata Fudail ibn Iyad, ialah bagaimana engkau beradab kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini adalah puncaknya. Kemudian beradab kepada Rasulullah. Kemudian beradab dan berakhlak kepada orang-orang yang lebih tua. Kemudian kepada sesama. Kemudian beradab dan berakhlak kepada siapa yang lebih muda dari dirinya. Seluruhnya telah diatur di dalam agama Islam. Syariat Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam tinggal perlu benar-benar mengaplikasikan dalam diri kita dan dalam kehidupan kita sehari-hari. Belum lagi keutamaan akhlak yang baik. Kata Nabi alaihi salatu wassalam dalam sebuah hadis, sungguh hal yang paling berat dalam timbangan seorang hamba di hari kiamat kelak ialah akhlak yang baik. Kata Nabi alaihi salatu wassalam, "Ma min syai'in athqalu fi mizanil 'abdi yawmal qiyamati min husnil khuluq." Tidak ada sesuatu yang lebih berat pada timbangan seorang hamba di hari kiamat kelak melebihi beratnya akhlak yang baik. Maka para jamaah sekalian rahimani wa rahimakumullah, dua hal ini tentunya menjadi acuan terbesar dalam kehidupan kita. Bagaimana kita dapat tergolong sebagai hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah, dan bagaimana kita dapat tergolong sebagai hamba-hamba Allah yang memiliki akhlak yang baik. Inilah tujuan yang hendaknya kita tuju. Inilah acuan yang hendaknya kita raih. Dan inilah tolak ukur yang hendaknya kita upayakan untuk kita dapat menjadi bahagian darinya. Karena dua hal ini, kata Nabi alaihi salatu wassalam, adalah dua hal yang paling banyak memasukkan manusia ke dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Syurga sebagai tempat yang diidam-idamkan oleh setiap manusia. Syurga yang benar-benar diinginkan oleh setiap manusia diraih dengan dua hal ini. Walaupun ada hal-hal yang lain, tapi dua hal ini adalah pokoknya, adalah hal yang paling utama, adalah hal yang paling banyak memasukkan manusia ke dalamnya. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala golongkan kita bahagian darinya, membantu kita dan menolong kita untuk berupaya menjadi bahagian dari orang-orang yang Allah subhanahu wa ta'ala ridai. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya qadhiyal hajat. Allahumma arina al haqqa haqqan وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آتي أنفسنا تقواها، اللهم آتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدنا لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.